Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Аԥсуа ҭҵаарадырраҿы акрызҵазкуа ахҭыс. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны х-диссертациак рыхьчара мҩаԥган. Академик, апрофессор Лили Ҳагба уи ахҳәаа азылуеит. Очамчыра ақалақь ахаҿра еиҳа-еиҳа аҽаԥсахуеит, уи иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи шәыдаагалоит ҳдырраҭараҿы, даҽаџьара ииашәымган. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба платформа «Урыстәыла алшарақәа ртәыла» адиректор хада Андреи Бетин дидикылеит. Иара Аԥсны даҭааит аҟазаратә усбарҭа «Сенеж» аршаҳаҭгақәа акоманда «Аԥсны» афиналистцәа рыҭара иазку аусмҩаԥгатә ихалархәразы. Ихыркәшахеит аҵарадырратә программа «Аԥсны акоманда» аицлабра. Уи аушьҭымҭацәа рнапаҿы ирыҭаны имҩаԥгаз апрограмма ишахысыз атәы зҳәо аршаҳаҭгақәа. Зынӡа аицлабрахь иаашьҭын 3000 инареиҳаны арзаҳалқәа. Аха 80-ҩык роуп апрограмма иалахәыз. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны алахәылацәа ирыман алшара аҵарадырратә модульқәа хԥа рхы рылархәра. Убасгьы Урыстәыла арегионқәа хәба рҿы астажировка ахысразы алшара ыҟан. Аханатә Аԥсны акоманда ахшыҩҵак Аԥсны Ахада иаԥшьгамҭан. Ари аус ацхыраара анаҭон Урыстәылатәи Афедерациа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ашьхааӡаҩцәа ацхыраара рыҭара азҵаара иазкны аиԥылара мҩаԥигеит. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит, 2022 инаркны 2025 шықәсанӡа ашьхааӡаҩцәа рыцхырааразы абиуџьет аҟынтәи 25 миллион мааҭ шырзоужьыз. Арҭ аԥарақәа рыла иаахәаны аусхк аҿы ирыхәаша амаругақәа. Иӡбамкәа иаанхоит ацха аҭира азҵаара, аҳәаахыгара армариара. Иара убасгьы иалацәажәеит зхаҭабзиара лаҟәу ацха Аԥсныҟа аҭагалара азин рырымҭарц. Акыр шықәсқәа раԥхьа Очамчыра иргылаз ацха азауад азҵаарагьы шьҭыхын, аиԥылара аихшьаала ҟаҵо Бадра Гәынба аминистр адҵа ииҭеит ашықәс нҵәаанӡа ицәырго азҵаарақәа ӡбашьас ирымоу азы ажәалагалақәа аздырхиаразы. Ажьырныҳәеи аԥҵарамзеи ирыбжьанакыз аамҭазы аҳәынҭқарратә биуџьет ахатә лагала 11 миллиарди 800 миллион мааҭ артәеит. Иҳаҩсыз ашықәс иаҿурԥшуазар, миллиардки 400 миллиони рыла еиҳауп сынтәа. Урыстәылатәи афинанстә цхыраара азеиԥш ԥхьаӡараҿынтә ф-миллиардк ҟалеит, абри атәы аанацҳаит афинансқәа рминистрра. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны анхацәа ацхыраара рыҭара иацҵоуп. Ашықәс анҵәамҭазы Аԥсныҟа иааргараны иҟоуп атехника маҷ. Атендер аҿы аиааира згаз аусҭкылара знапы алаку анхацәа ирызшахоит. Уи аахәоуп ареспубликатә биуџьет аԥарала. Абар хышықәсоуп ас еиԥш атехника ҿыц ала ақыҭанхамҩа аминистрра анхацәа еиқәнаршәоижьҭеи. Сынтәа ацхыраара рыҭахоит 100-ҩык инареиҳаны Аԥсны араионқәа рҟынтә аусҭкылаҩцәа. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцҵоуп, уи азы аԥшькара ҟанаҵеит ақалақь ахадара. Ацхыраара ҟарҵоит Урыстәыла Афедерациа арегионқәа. Иазгәаҭатәуп аԥшаҳәа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирылагаразы аиқәшаҳаҭра анапы шаҵаҩыз Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко Аԥсны дааны даныҟаз ашьҭахь. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп аԥхынтәи асезон иалагаанӡа. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны х-диссертациак рыхьчара мҩаԥган. Ҳаамҭазы актуалра зҵоу абызшәа аҭагылазаашьа аҭҵаара иазкын акыр шықәсқәа аҵарауаа қәыԥшцәа аус здырулоз аусумҭақәа. Асҭанда Аҳәԥҳаи Любовь Цәеиԥҳаи ртемақәа азкуп аԥсуа бызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа Аԥсны ақалақьқәеи ақыҭақәеи рҟны. Риҵа Сақаниаԥҳа лтема азкуп ахьыӡҟа формақәа раарԥшышьа аԥсуа бызшәаҿы. Адиссертациатә хеилак ахантәаҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, апрофессор Лили Ҳагба дазааҭгылан илҳәеит, асоциолингвистика ахырхарҭа аԥсуа бызшәа аҭҵаара аҟны уаанӡа ишхацыркымыз, аха акыр шықәсқәа аус здулаз атемақәа алыҵшәа бзиақәа шаадырԥшыз. Аԥсуаа ҳаԥсы злаҭоу, ҳаԥсуаауп ҳәа ҳахьӡ зларҳәо, ахатәы ԥсадгьыл ахьҳамоу, адунеи амилаҭқәа ҳахьырхыԥхьаӡало, убри зегь зыбзоуроу ҳхатәы бызшәа ахьҳамоу ауп. Уи даара сақәгәыӷуеит, еилыркаауеит ҳахатәы бызшәа ус ацәажәара мацара ала ихыркәшазар, уи алҵшәақәа шмаҷхо. Насгьы иара убри лҵшәақәас иамоу, иахьатәи аамҭазыҳәан ҭагылазаашьас иамоу, Убырҭ зегь рыҭҵаара иазкын абарҭ адиссертациақәа. Ҳәара аҭахума, аԥсуа бызшәа аҭҵаараҿы ирацәоуп иҭҵаауа апроблемақәа, атемақәа, аха ари ҳара 10-15 шықәса раԥхьагьы ари даара иуснагӡатә хаданы ҳаԥхьа ишышьҭаз аабон, избан акәзар, аҭҵаарадыррала абыржәы иҟоу аметодикақәа рыла, асоциолингвистика ҳәа иҟоу ахырхарҭа аԥсуа бызшәа аҭҵаараҟны макьана ихацыркӡамызт. Убри аҟнытә, усҟан аҵарауаа дуқәа ҳаиҳабацәагьы аныҟаз акәын, Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа, Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл-ԥҳа, Лидиа Платон-иԥҳа Чкадуа-ԥҳа, егьырҭгьы абарҭ зегьы, ҳарҭ аиҵбацәагьы ҳрыдыртәаланы, саргьы аҟәша аиҳабы лаҳасабала, аԥхьа дареи ҳареи ус еицаҳаӡбеит, уажәы зда царҭа амам, ихымԥадатәиу абарҭ азҵаарақәа роуп ҳәа. Аԥхьа ҳгәы иаанагон еидкыланы усумҭак иҭаҳагӡап ҳәа, аха ҳбызшәа ахархәашьа зеиԥшраз иамаз аҭагылазаашьа ҳацклаԥшуан аҟынтәи, иаҳа ииашоуп ҳәа иҳаԥхьаӡеит, еиҟәшазарц абарҭ, аӡәы иҭылҵаарц ақыҭақәа рҟын аҭагылазаашьа зеиԥшроу, егьи ақалақьқәа рҟны. Ақыҭақәа рҟны ҳбызшәа аҭагылазаашьа зеиԥшроу аҭҵаара лыдаҳҵеит аҳәԥҳа Асҭанда Зураб-иԥҳа, Ҷлоутәи аԥҳәызба, сара студенткас исымаз, нас аспирантурахь изгаз. Ақалақь аҟны аҭҵаара лыдаҳҵеит уигьы лара лҩыза, уигьы студенткас исымаз, Цәеиԥҳа Лиуба Валери-иԥҳа. Убри иҿыцыз усумҭақәан, иуадаҩын ҳәа аҭахума, акыр шықәса, 7-8 шықәса реиҳагьы аамҭа агеит, аха аҵыхәтәаны алҵшәа бзиа иҳауеит, избанзар, адиссертантцәа иҟарҵаз алкаақәа, иахьныҟәоз, еидыркылаз аматериал даара агәҽанызаара ҳнаҭон. Уи уа арахь ахьчарахь иааиаанӡа ара акырынтә аҟәшаҟны имҩаԥызгоз аҳасабырбақәа рҟны иқәгылон, ажәахәқәа рыла иқәгылон ара аконференциақәа рҟны, нас Нхыҵ Кавказ аҳҭнықалақьқәа рҟны. Сара лассы-лассы уахь ааԥхьара соулоит, сцалоит, убрахь санцо еснагь исыцын, уаагьы ажәахәқәа ҟарҵон, уаагьы даара аинтерес шьҭырхуа иалагеит. Ҳара ҳазлацәажәоз атема иазхьаԥшуа иалагеит, уаанӡагьы иазхьаԥшуан, аха уаагьы рбызшәақәа рҭагылазаашьа даарак имариаӡам, аха уа даҽа имҩаԥысуа ахҭысқәа даҽакуп, аха ҳара ҳтәы хазуп, аиаша ҳҳәап, ҳара аԥсуаа зегьы рзыҳәан еилкаазар ахәҭоуп, аха ҳазлахәаԥшуа ала макьанагьы хаз ҳәынҭқарраны ҳахьыҟоу, ҳхатәы ҳахьӡ зҳәо ҳәынҭқарра ҳаманы, аҳәынҭқарра азакәан ала ҳбызшәа ҳҳәынҭқарраҿы ихадоу бызшәазар, уи ахархәара ҳара иаҳамҭозар, ԥырхага ҳамамкәа, аилкаарагьы зегьы ишақәнаго иҳамамзар, уи аӡәгьы ихараӡам, егьи иӡбоуп, зегь закәанла иӡбоу, убри азакәан иану ақәныҟәара аҭахуп, уаҳа акгьы аҭахӡам. Ауаҩы игәы иаанагар ҟалоит ақыҭақәа рҿы аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа хазы иҭкааны аҵара заҭахызи. Усгьы аԥсуа қыҭа, аԥсуа қыҭа ахьӡзар, аԥсшәа акәымкәа уа иҟоу иаҳа. Уажәы аҭагылазаашьа даара аҽаԥсахуеит. Ҳәара аҭахума, усумҭак ала ақыҭақәа зегьы рҟны иҟоу аҭагылазаашьа ҵашьа амаӡам, ус егьиашаӡам, иара аметодикала ҳара иалҳкаауан ақалақь иазааигәоу аҭыԥқәа, ақалақь иацәыхароу, абас ҭыԥ-ҭыԥла, избанзар аҭыԥ ԥсахрақәа ирыхҟьаны иҟало абызшәа ихҭысу апроцессқәагьы ыҟоуп. Нас иҭаҳҵаауан абри адемографиатә процессқәа имҩаԥысуа, ақыҭа аҟынтә ақалақь ахь ауаа риасра иахҟьаны, уи нас абиԥара цыԥхьаӡа, аиҳабыратәи абиԥара абызшәа шырдыруа, шаҟа процент ирдыруа, нас абжьаратәи абиԥара, нас аиҵбыратәи, нас аҭаацәа аҩнуҵаҟа, ҭаацәак аҩнуҵҟа абызшәа ахархәара ахьынӡамоу, аҵарадырраҿы, аҵараус аҿы иамоума, егьи, уажәакала, хархәара шамоу ақыҭақәа рҟны, ара ара иҟоуп иҭаҳҵааз ақыҭақәа, уажәы азыҳәан иҭаҳҵааит Ешыра, Бзыԥҭа, Дәрыԥшь, нас Ҷлоу. Абарҭ рқыҭақәа рҟны иҟоу аҭагылазаашьа иаҿырԥшны, зынӡа иара иеиԥшҵәҟьоу аҭагылазаашьа даҽаџьара иҟамлар ҟалоит. Иаҳҳәап, иазааигәоу ақыҭаҿы ус иҟазар ҟалоит, аха хәыҷык иҵегьы инаскьаго даҽакала иҟазар ҟалоит. Абри абызшәа ахархәараҿы оумак ала уаанӡа ауаҩы дыззымхәыцуаз, иара ахдырраҿы имҩаԥысуа апроцессқәа инадыркны, егьыс агәхьаамкрала азыҟазаашьагьы уа иҟоуп. Милаҭла еилаԥсоу аҭаацәақәа рҟны ахархәашьа ыҟоуп. Милаҭла еилаԥсамзаргьы, иаԥсуа ҭаацәара цқьоу, зегь реиҳа ҳара ҳгәы ҳзырхио убри ауп. Убри ауп. Иаԥсуа ҭаацәара цқьоу рҟны ахатәы бызшәа ахамырхәара, дарбанзаалак, анду, абду, ан, аб ирдыруазароуп, дара рашьҭахь, дара иахьа аԥсышәала ицәажәозаргьы, дара рашьҭахь ицәажәаша абызшәа иацызҵаша уаҩ дҟамлар, уи, сара шәсазҵаауазар, хаҭала аҵарауаҩ лаҳасабала, академик лаҳасабала, абызшәа аҭҵаара аус знапы алаку раҳасабала, абазақәа рҟны иҟоу аҭагылазаашьа здыруеит, аедыгьқәа рҟны иҟоу здыруеит, аҟабарда-черқьес, урҭ, егьырҭгьы абызшәақәа рҟны аҭагылазаашьа, уа дара ирымоу алшарақәеи ҳара иҳамоу алшарақәеи зынӡа еиԥшӡам. Ажәакала, исҳәарц исҭаху, ҳара иҳамоу алшарақәа ҳхы иаҳархәаӡом. Ақыҭақәа рганахьала ара атаблицақәа ҟаҵоуп, адиаграммақәа ҟаҵоуп. Аинтерес змоу, ари иахьабалак иаҳшеит дара авторефератқәа. Нас аӡәы имоузар, интерес имазар, иҟоу аҭагылазаашьа еиликаар иҭахызар, ара Аԥсуа ҭҵааратә институт абызшәа аҟәшаҟны дааир, иҳамоу аматериалгьы раҳҭоит, егьраҳҳәоит. Иҟоу иара иазкны, абарҭ аҭҵаарақәа ирызкны иҷыдоу имҩаԥаҳгар ҳҭахуп, адырраҭара иҷыдоу дара рымацара ирызкны. Ус ада ԥсыхәа ыҟаӡам, аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп. Ақалақь аҿы уаанӡа, ҳгәы ишаанагоз, зегьы ргәы ишаанаго ала, нас ақалақь аҟны амилаҭ еилаԥса ыҟоуп, уа уиаҟара аԥсшәа умаҳауазаргьы, нас уи егьаурым, еилкаауп, уа аԥсуаа рыдагьы егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәагьы ыҟоуп ҳәа. Уи уаанӡагьы иаҳдыруан ари афакт, аха уигьы шьақәырӷәӷәаны иҳамаӡамызт. Уажәы аԥхьа зны ақалақьқәа зегьы ҳәа ҳгәы иҭан, аха уигьы ишалымҵуаз ҳбеит, избанзар еиҳараҩык, иаҳа ирацәаны ауаа еилаԥса ахьыҟоу, насгьы аҳҭнықалақь аҿы иҟоу аҭагылазаашьа узымдыруа, егьырҭ ақалақьқәа рахь аиасра иашаӡам азыҳәаны, ари Цәеиԥҳа илыдаҳҵаз ақалақь Аҟәа аҭҵаара, уи ган рацәала, аиҳабыратә усбарҭақәа рҟны, ашколқәа рҟны, ауниверситет аҟны, ахәыҷбаҳчақәа рҟны, иахьабалак абарҭ акгьы бжьамыжькәа, убригьы 7-8 шықәса лҽадырхаланы абарҭ зегь ҭылҵаауан. Афактқәа иаҳдырбоит, ара шықәса, уи иаци иахьеи иҟалаз ҳауӡам, шықәсыла еиҿырԥшны иҟоуп. Уаанӡа аиҳабыратә усбарҭақәа рҟны иҟаз адыррақәа, урҭ уа иҟазгьы еизганы иҟаз, уи наукала иҭырҵаауамызт, аха егьыс афактқәа ыҟамзи, ирымақәаз урҭгьы рхы иадырхәеит, иҭыҵхьоу, азакәан иадҳәалоу аматериалқәа зегьы рхы иадырхәеит, иааидкыланы ари Аҟәа иҟоу аҭагылазаашьеи ақыҭақәа рҿы иҟоу, ҳәара аҭахума, еиԥшӡам, еиԥшӡам. Ҳара даара ҳазыԥшын, ақыҭақәа рҿы аԥсшәа ашәарҭара иҭагылаӡам, ақалақь аҿы хымԥада иҭагылоуп, аха ҳа убри ус шакәыз ҳдыруан, аха уажәы арҭ аҭҵаамҭақәа излаҳарҳәо ала, ақалақь аҿы усгьы еилкаан аҭагылазаашьа шреимыз, ишбааԥсыз, ашәарҭа ишҭагылаз, аха ақыҭақәа рҿгьы еидкылашьа амамкәа, уаанӡа иҟаз аҭагылазаашьа иахьатәи еидкылашьа рымамкәа, аԥсуа бызшәа ахархәара аԥсыҽхара иалагеит. Ара дара адиссертантцәа иҟарҵоит алкаақәа, ҳзызхьаԥшша аусқәа ԥсыхәа амамкәа инаҳамгӡар иҟамло, ҳәара аҭахума, зегьы ртәара иузымҵомызт, аха ус ихадоу агәаанагарақәа ирымақәаз ара ирҳәеит. Аҭҵаарадырратә хеилак Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟны ишьақәырӷәӷәоуп, аинститут аусзуҩцәа алахәуп, ауниверситет алахәуп, нас зегь реиҳа уаҩ игәы иахәаша, ҳара аԥсуа бызшәазы изныктәиу адиссертациатә хеилак ҳакәымкәа, ҳара еснагь аус зуа хеилак ҳамоуп. Убра иалоуп Нхыҵ Кавказтәи иаҳзааигәаӡоу амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Убарҭ абыржәы уаанӡагьы рхы аладырхәуан, рҽагдырхаӡомызт. Абыржәгьы иахьа абра иаҳҭоуп аҵарауаа дуқәа, Адыгеинтәи иаҳҭоуп, Ҟарачы-Черкесынтәи иаҳҭоуп, Дагестанынтәи. Абарҭ егьырҭ Ҟабарда ара ақәҿыҭра ҟарҵеит, иаҳзаарышьҭит ахҳәаа, Маиҟәаԥынтәи иаҳзаарышьҭит. Ажәакала, абри убриаҟара аинтерес ркит, избанзар асҭҵаарадыррала, асоциолингвистика аметодқәа рыла уа абызшәақәа, астатиақәа ыҟоуп, ҳәара аҭахума, аха адиссертациатә ҳасабла џьаргьы иҭҵааӡам. Убри ҳара ихацҳаркит. Еигәырӷьаны иқәгылоу зегьы ирҳәоз убриоуп, шәара ҳаҭыр ақәшәҵароуп, аҵакы ижәдыруазароуп, шәхатә ҳәынҭқарра ахьшәымоу закәу, уи иаанаго, ахантәы ҳәынҭқарра ахатәы бызшәада изыҟалаӡом, убри зегьы деилшәыркаар, шәхатәы бызшәа абыржәы иахьа ашәарҭара иҭагылоуп, ииаӡаауа абызшәақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Уи ус иҟагәышьоуп, ҳхыԥхьаӡара усгьы ижәдыруеит ишыҟоу, аха иара ҳара иҟоугьы, аԥынгылақәагьы ҳамазаргьы зегь акоуп, ҳҽеибаҳҭар иаҳҭаххар, ҳбызшәа иҵегь анҵыра шаҳҭо, ҳбызшәа анҵыра аҳҭар, ҳмилаҭгьы анҵыра иоур. Егьи иахьа иҟаз адиссертациа ахьчара, уи аԥсуа бызшәаҿы хадаратәла иара дҭҵаан, амала ахьыӡҟа закәу, грамматикала иҭҵаан, аҵарауаа ҳаԥхьа зынарц бзиахаша аиҳабацәа иҭырҵаахьаз азҵаарақәа ыҟан, аха еидкыланы абри усумҭак аҟны, диссертациак аҟны, еиуеиԥшым аусумҭақәа рҟны хаз-хазы иҟан, аха еидкыланы иҟаҵаны, нас аҿыцра ҳәа акрыҟазар, нас иара ибзианы ахархәара зуп ара афольклортә материалгьы, асахьаркыратә литература, иаҳзымдыруаз аҿыцрақәа, ну, зегь реиҳа ихадоу, еидкыланы абри азҵаара интерес зауа, зегьы џьара усумҭак аҿы ибаратәы абас еидкыланы иҟоуп. Ари изыхьчоз Сақаниаԥҳа Риҵа, шьҭрала иқәтәоутәу, убри, уигьы сыстудентцәа дырхыԥхьаӡалан уажәы. Абарҭ рыхҩыкгьы ауниверситет аҿгьы аус руан. 200 шықәса иреиҳаны иҵуеит аԥсуа бызшәа ашәарҭа иҭагылоуижьҭеи. Раԥхьаӡатәи амҳаџьырра аныҟала инаркны иалагеит ҳәа иуԥхьаӡар ауеит ҳбызшәа апроблема. Аԥсуа жәлар ирхыргаз арыцҳарақәа ахнагеит ҳмилаҭтә бызшәа. Убри аҟнытә алшара маҷхеит. Аха зегь ҳара ҳнапы иануп, иаҳҭаххар иҳалымшо ыҟам, лҳәоит аҵарауаҩ Лили Ҳагба. Абри еилкаа иҟаҳҵо, убыс аӡәы агәаанагара имоуаат, ари ҭҵаарадырратә усбарҭоуп, ари ауниверситет ауп, ари академиоуп, урҭ дара иҭырҵаауазар, урҭ уа дара ирызку акомиссиақәа рымазар, аҟәша рымазар, ауниверситет аҟны афилологиатә факультет ыҟазар, уи уа иддырҵоит, ахәыҷбаҳчаҿы аԥсуа хәыҷбаҳчақәа ыҟазар, урҭ иазхоит ҳәа ргәы иаанамгааит. Еиқәысԥхьаӡаз абарҭ аусбарҭақәа зегьы рҟны хаз-хазы апрограммақәа ыҟоуп, хаз-хазы изықәныҟәо аԥҟарақәа ыҟоуп. Уи еилкаауп, уи досу ишрылшо ала иаҿуп, ҳәара аҭахума, аха егьирахь, ушаԥсыуоу удырырц азыҳәаны, ахәыҷбаҳчаҿгьы аусура аҭахым, аҭҵаарадырра унапы алакзаргьы, алекциақәагьы урыԥхьозаргьы, ҷыдала убри иазку аганахьала аус ууеит ҳәа акәӡам, уаԥсыуазар, ушаԥсыуоу удырны, зда ԥсыхәа умам убызшәа, уаанӡа абызшәа, ари аҟара аамҭа еиқәырханы иаҳзаазгоз, уажә ҳара аԥсуаа абжеиҳараҩык ракәым, абри аҟара аҵара рыманы, абри аҟара ашәҟәы иаԥхьо аинститутқәа ирҭаны, ахәыҷбаҳчақәа ирхысны абасоума аԥсуаа шырҳәоз, ишалацәажәоз? Уи уажә аӡәы иҳәар ҟалоит, усҟантәи аамҭа ус иҟан, еилкаауп, адемографиа иҟаз ахҭысқәагьы, иҽеимыз аус ҟалама, аԥсуаа ҳажәлар шаҟа ахыган, Аԥсны алган, ихыган иргаз, уигьы шаҟа анырра ҟанаҵеи, ахыԥхьаӡара ҳазхамырҭәаауа, атрагедиа ду ҳақәшәан ҳаҟами, убырҭгьы заҟаҩы ргәы былуада, зны-зынла аԥсуаа ирбалозар акәхап, адырраҭарақәа аныҟоу, оумашәа уибаратәы иҟаӡами абри аҟара аамҭа, ара ашьҭахь ԥсышәала ицәажәо Ҭырқәтәыла аӡә дҟалоит ҳәа ҳаҟазма? Шәа шәазхәыц, еиқәдырхеит, рхәыҷбаҳчагьы ыҟам, рышколгьы ыҟам, рҵараиурҭагьы ҳара ишҳамоу еиԥш ирымам. Сара ҷыдала изысҳәо абри абызшәа ахархәаразоуп. сара сцәа сыҭӡыӡаауа, сылаӷырӡқәа аауеит убарҭ ирызку адырраҭарақәа санрыхәаԥшуа, ԥсышәала дцәажәон анызбо. Абызшәа, абри ҳаԥсы ауаҩы иԥсҭазаара иацзар иҭахыми, иԥсҭазаара далҵыр иҭахӡам, усуми? Ачымазаҩгьы акы ихьыр, ууа, уҭынха, ухаҭа уалзырго, адунеи уқәзар уҭахуп, уԥсыр уҭахума? Абри хәыҷык иажәахьанҭазаргьы сара исҳәар исҭаху, иажәахьанҭоуп ҳәа, уи сара хьаас исымаӡам, избан акәзар, сара смилаҭ рыԥсы ахьҭоу абри азҵаараҿоуп. Убри шакәу еилкааны, доусы иқәнаго ҟаиҵароуп. Иахьатәи амш азыҳәаны дарбан анызаалак, дарбан андузаалак, абду, аб, аиашьа, аиаҳәшьа, ажәакала, аԥхьа иргыланы абызшәа рзымдырыр, рыԥсадгьыл, рмилаҭ шаныӡаауа, аԥсадгьыл рыхьӡ зху Аԥсны ҳәа, аԥсуаа рыԥсадгьыл ҳахьӡ рҳәо, адунеи аҟны ҳшыҟамло, адунеи ҳшаныӡаауа, срыҳәоит аԥсуа жәлар, аԥсуа жәлар зегьы рхаҭарнакцәа, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа абри зегьы еилкааны, абри иазхәыцны, имҩаԥгатәу ауснагӡатәқәа издыруа даараӡа ирацәаҩуп. Издырны зымч ақәымхогьы ыҟоуп, иззымдыруагьы ыҟоуп, иззеилымкаауагьы ыҟоуп. Абарҭ зегьы рзыҳәаны ҳара ҳаартуп. Ҳара ҳаартуп. Аԥхьа иҟаҵатәу, ашьҭахь иҟаҵатәу, абас еиқәыԥхьаӡаны, ҳара иҳадҵаало абри азҵаара интерес змоу, уи ада ԥсыхәа шҳамам еилызкаауа зегьы, ҳара иҳадҵаалааит, ҳара иаҳдыруа ҳхы ҳаигӡом, аамҭа ҳаигӡом, избан акәзар, уи ада ԥсыхәа шҳамам зегьы еилаҳкаауеит. Сшәыҳәоит, аԥсуаа зегьы еилышәкаа, егьа рыла ҳхазынахаргьы, егьа рыла ҳаԥшӡахаргьы, егьа рыла аҩн дуқәа ҳаргыларгьы, асасааирҭақәа ҳаргыларгьы, амҩадуқәа ҟаҳҵаргьы, егьа ҳбеиахаргьы, хкыс иахьабалак зегьы рҟны, егьа ҳбеиахаргьы, ҳбеиахуа, ҳхы ҳақәгәыӷуа, ҳхы ныҟәаҳго Анцәа ҳҟаиҵааит, аха ҳбызшәа аныҟамла, акымзарак акы ҳара иаҳтәхаӡом нас. Ҳбызшәа шәарҭа амам, еиҿиоит, ҳӷьацоит, аҵасгьы, акультурагьы, зегьы ихадам егьыҟаӡам. Аха зегь раԥхьа игылоу абызшәоуп, адунеи зегь аҟны ари еицазхарҵахьоу фактуп, Анцәа ду суҳәоит, абри абас ада ԥсыхәа шыҟам, аԥсуаа зегьы еилаҳкаартә еиԥш, абри аус ишақәнаго ҳазнеиртә еиԥш Анцәа агәаԥхара ҳаиҭааит, алшара ҳаиҭааит. Иумбар залшом Очамчыра ақалақь аҽшаԥсахуа. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны араион анапхгара ирылшаз рацәоуп ауааԥсыра рсоциал-економикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Ҳазҭагылоу аамҭазы амҩадуқәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цоит. Ас еиԥш аинфраструктура аҿиара аҭыԥантәи анхацәа рзы аманшәалара ахьацу адагьы, араион аԥсшьацәа адзыԥхьало афакторқәа ирхуԥхьаӡалар алшоит. Иҟалаз аиҭакрақәа лыблала илбеит Сима Аргәынԥҳа. Аҭоурых ду змоу ақалақь акыр ауадаҩрақәа шахҭнагахьоугьы, иахьа аҿиара амҩа ишану умбарц залшом, иаатуеит анаплак ҿыцқәеи аԥсшьарҭа ҭыԥқәеи, аҽаԥсахуеит аинфраструктура. Уи зегьы хымԥада ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа анырра анаҭоит. Араион ахьынӡанаӡааӡо апроблемақәа рацәан, ҳамч ахьынӡақәхоз иааҳҵаз маҷӡам, иоуп аспортзалқәа ахьааҳҵаз, иоуп, нас аҳәынҭқар ицхыраарала иара ашколқәа хыҿцахьа афасадқәа, иара администрациа акорпус, икорпусны иоуп, ажәытә аҿаҳа абас иԥхьаӡоуп. 30 шықәса ҵуеит, апроблема дуны иҳаман, ақәа уцыԥхьаӡа, зехьынџьара ишсон, нас, иаша азыҳәан ахыбра, иара араион ахыбра даара аҭагылазаашьа цәгьан. Иахьала аусурақәа зегьы мҩаԥгахеит, нас ҳалгеит ҳҳәар ауеит, ахыб еиқәшәоуп, апроблема ҳамаӡам, уигьы акы ҳәа абас иаҳаӡбаз азҵаарақәа роуп. 35 шықәса ҵит, иаҳбахьазма, иҟарҵахьазма, аӡәыр иҟаиҵахьазма? Зехьынџьара иахьӡоит, изыхьӡо ҟарҵоит, убригь миллион иаҳзаԥсоуп ҳара. Ами, заҟа ирласны иҟарҵо иара усгьы. Аиаша ахьыҟоу иубо уҳәароуп. Зегьы ари ҽеим, ани ҽеим ҳәа уҳәар, аҽеира дунеихаангьы иҟалаӡом. Хәыҷык ауаҩы деигәырӷьозароуп, ибозароуп, ила, ула иабо, улымҳа иаҳауа убри уҳәароуи. Сара сгәанала, зегьы ҳара сгәылара аӡәыр дыҟазар, зегьы еигәырӷьоит, зегьы ҳаигәырӷьоит. Иагу маҷхом, аха зегьы иаразнак аҟаҵара ус имариаӡам. Иҟалаз аиҭакрақәа аҭыԥантәи анхацәа агәахәара ду рнаҭоит. Ари ашықәс иалагӡаны акырџьара амҩақәа еиҭашьақәыргылан, хәҭакахьала иӡбан аӡы азҵаарагьы. Аԥхын анҵәамҭазы 800 метра аӡымҩангагақәа ԥсахын, ирыцқьан 500 метра аӡсарҭақәа. Август мза азыҳәан ҳалагеит, ҳахьӡеит мызкы-ҩымз рыҩныҵҟа иара аԥсахра. Убри амышьҭахь, уи иаша азыҳәан апроблема дуны иҳаман, 50 шықәса еиҳаны ирхыҵуан дара атрубақәа. Аӡы иара ақалақь аҟынӡа иааӡомызт, амҩан ибжьаӡуан, иацәцон. 50% рҟынӡа аӡы ацәцон иара. Убри ҟаҳҵеижьҭеи иара аҭагылазаашьа аӡы ақалақь аҿы аҽаԥсахит, иаҳҳәар ауеит, аԥхынра иҟан уи аамҭақәа шьыбжьонынӡоуп аӡы ҳанхоз арезервуарқәа рҿы, абри атруба ҳаԥсахижьҭеи 24 сааҭ уажәы аӡы ҳауп, уи аҭагылазаашьа ҟалеит. Уи ала нас аӡы апроблемақәа зегьы ҳарҽеит ҳҳәар иашаӡам, аха ихадароу зҵаара акы ҳаиҳаркит, уи арнахыс иаанхо иара ақалақь аҩныҵҟа иҟоу атруба, нас убарҭ роуп, урҭ хәыҷ-хәыҷык ҳамч ахьынӡоу, урҭгьы аԥсахра ҳаҿуп. Очамчыра зегь реиҳа идуу ҳәа иԥхьаӡо Леон имҩаду аҿы 35 шықәса иреиҳаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгацызт. Амҩа аҭагылазаашьа бааԥсын, амашьынақәа рныҟәара уадаҩын. Уажәазы акаҭран ақәҵара иаҿуп. 3800 метра амҩа ахҵәаха рҿыцхоит. Амш ирнаҭар, аусурақәа заа ихдыркәшоит. Хымҩак ҟаҵоуп, администрациа ашьҭахь ицо аулица Воронова ҳәа иахьӡуп, иара администрациа иаҵанакуа убра аплощадкагьы нас ирҭбааны убыс иҟаҵаны, аулицақәа ахәыҷқәа Ҷараиа, Войнахская асфальт иахьатәи аамҭа азыҳәан иқәҵоуп, шәа шәанаауаз ижәбар шәылшон, зегь раасҭа идуу амҩа, Аԥсха Леон ҳәа захьӡу, иара 3 километрак 800 метрак иоуп. Убри аулица иахьа сынтәа, абыржәы иахьагьы ақәҵара иаҿуп, убри ашықәс нҵәаанӡа ҳахьӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, нас иҟазҵоит дара аподрядчикқәа, убризы аамҭа арбаны ирымоуп. Иахьа 50% аҟынӡа уи амҩа ҟаҵоуп. Аха убра акызаҵәык иазгәасҭарц исҭаху, амҩа ааҵара ҳаналагаз, аԥхынра зегьы ҳалагаанӡа иара иахәҭаз абри аҵаа иоуа, нас абри аӡымҩангагақәа роума, егьырҭ аканализационнатә системақәа роума, зегьы ҳарҽеит, убри амышьҭахьоуп иара акатран мҩақәҵара ҳаналага. Убри нас даара ихадароу зҵааран, иумбар ауӡомызт, ажәларгьы гәаҳәарыла ирыдыркылеит. Когда-то было у нас здесь заасфальтировано, старались, а потом всё, война, конечно, помешала нам дальше продвигаться. Ну, слава богу, жизнь обратно налаживается. Я рад не только за нас, старых жителей, за детей рад, что будет красиво, приятно. Зхаҭабзиара ҳараку ашьаҟа ауаа рымҩа аҟаҵарагьы акрызҵазкуа усуп. Ауааԥсыра шьапыла аныҟәарахь иадзыԥхьало, рыԥсшьара зырманшәало, ргәабзиара аиӷьтәра алзыршо акәны иҟалоит атротуар бзиақәа рықәҵара. Шьынқәба имҩаду аҿы акәзар, 500 метра ашьаҟауаа рныҟәарҭа ҿыц ҟалоит. Аусурақәа рыхәҭак хдыркәшеит. Амҩа егьи ахҵәахаҿы ахаҳәцәа ақәҵаразы аҽазыҟаҵаратә усурақәа мҩаԥыргоит уажәазы. Начали дней 10 назад. Планируем завершить эту сторону 500 метров и переходим на эту сторону. Ну, до марта мы готовы будем сдать этот объект. Вот. Сейчас ведутся у нас черновые работы. Вот. Ребята подготавливают, снимают старые бордюры. Вот. А там дальше уже с первого участка уже начинают ложить бордюр. Ақалақь аҭыԥ ԥшӡарақәа ираԥхьагылоу Очамчыратәи аԥшаҳәа 4 километрак иреиҳауп. 2024 шықәса рзы ахаҳәцәа ақәҵаразы ара аусурақәа хацыркын, аха иҟаҵамкәан инханы иҟаз 700 метра ақәҵара иаҿуп уажәы. Аԥшаҳәа иара аплиткалагьы уахьгьы нас ақәҵара ҳаҿын, убра ахәҭак хәыҷык ҳзаанханы ҳаан, Алыӡ аганахь ицоз убригьы ықәҵаны иҳамоуп, иахьатәи аамҭала убрагь ахыркәшарахь инеихьеит, мчыбжьык, жәамш рыҩныҵҟа уагьы нас иааӡоу аусқәа ҳалагоит, уи аамышьҭахь иацы ҳалагеит алашарбагақәа аҟаҵара, аԥшаҳәа нас уқәланы унеиуа, арахьтәи гана города нас аҳәааҿы алашарбагақәагьы аан, аплиткақәагьы иқәын, уаанӡатәи ахадара иҟарҵахьан. Убра хәҭак аанханы 700 метра аан, убригьы нас алашарбагақәа ауаа иргәаԥхоит, убра аԥшаҳәаҿы аныҟәара аӡиас аҟынӡа инеиуеит. Убри нас усурагьы абри ашықәс нҵәаанӡа иалагӡаны ҳалгар ҳаилыргартә убри азы алшара ҳамоуп. Аҳаирбаӷәаза аартра, амҩа ҿыцқәа рықәҵара уҳәа атәыла мрагыларатәи ахәҭаҿы атуризм аҿиареи аинвестициақәа радыԥхьалареи алзыршо афакторқәа иреиуоуп, рҳәоит аекспертцәа. Ииашаҵәҟьаны, аҵыхәтәантәи аамҭазы аԥсшьацәа еиҳа ишырацәахаз азгәарҭоит аҭыԥантәи анхацәагьы. Ну, конечно, преображается. Но надеемся, что дороги эти будут сейчас шире, удобнее. Наконец-то появятся тротуары, будет хорошо ходить, а то идёшь, запинаешься, не очень приятно, когда не было их, тротуаров. Много изменений. Набережную начали делать, надеюсь, тоже скоро закончат. Ну и дома много стали более-менее ремонтировать. Видимо, люди понимают, что, ну, чтобы было красиво. Очень много вот на нашей улице стало ремонтироваться. Раньше больше заброшек было. Также и на берегу тоже, там ремонт, там ремонт, потихонечку что-то новое строится. И туристы, естественно, ну, я так думаю, им это нравится. Сынтәа егьырҭ араионқәа рҿы хәыҷык, нас, атурист ганахьала, нас, иззыԥшыз ауаа маизар ауеит, аха ҳа ҳҿы, нас, иҟоу хәыҷы иаҳзааиз иаҳа еиӷьхеит, ҵыԥх аасҭа хәыҷ-хәыҷы атенденциа бзиа ҳамоуп, есышықәса, есааира асасцәа иаҳзаауа, уаҳзаауа иацлоит, иргәаԥхоит. Уи зегьы аекономика иадҳәалоуп, ашәахтәқәа роума, зегьы хәыҷ-хәыҷы ашьҭыҵра иаҿуп. Ак еидҳәалоуп, нас, аекономикагьы, абиуџьетгьы зегь шьҭызхуа иароуп. Агәыӷра ҳамоуп, есышықәса апотенциал иҳамоу арҽеира ҳаҿызаауеит. Араион асоциал-економикатә потенциал ашьҭыхреи ақыҭақәа рыҿиареи иахьа иқәгылоу азҵаарақәа ирхаданы иҟоуп, аха ауааԥсыра рҭахрақәа зегьы араион абиуџьет ала анагӡара уадаҩуп. Сынтәа уи 70 миллион шамоуазгьы, ахадара аҿаԥхьа иқәгылаз ахыдҵақәа рынагӡара рылдыршеит. Ҳазҭало ашықәсазы иӡбатәу азҵаарақәа еиҳагьы ирацәоуп. 70 миллион рҟынӡа сынтәа иагхеит Очамчыра араион абиуџьет. Ари ҳазы ԥара дууп, ари ҳазы даара иаҟаҳҵаша аусқәа рацәан, нас, аха ишәдыруазар акәхап, нас, Очамчыра араион ҳбиуџьет иадҳәалоуп аԥсыӡ анаплакқәа. Нас ииасыз ашықәс ҳазҭагылоу аԥсыӡ аҟаӡамызт, убри иахҟьаны, нас, шә-миллионк рҟынӡа, нас, иҳагхеит, аха иҳалҳаршеит ҳара 30 миллион рҟынӡа, нас, егьырҭ ахырхарҭақәа рыла, егьырҭ, нас, иахыҳарҭәааит, аха 70 миллион рҟынӡа, даҽазныкгьы исҳәоит, ҳбиуџьет иамоуӡеит, иацәмаҷхеит. Ари 10 шықәса рыҩныҵҟа ари аҭагылазаашьа Очамчыра араион иамоуӡамызт, ауаҩадара рацәаны иаҳнаҭеит, аха иара ус иаазаргьы, ихадароу зҵаарақәа зегьы ӡбоуп, алафахәытә уаҳҳәозар, нас асоциалтә усуцәа роума, зегьы уахь, зегьы иаркуп, апроблема ахьҳауа аҟаӡам, иара аԥара ду шҳагхазгьы, априоритет ҳасаб иалхны иҳалҳаршеит абри, шәсазҵаауазар, хар ҳамаӡамкәа абри ашықәс аркра ҳалҳаршеит ҳәа убас исыԥхьаӡоит. Ашықәс ҿыцынӡа зынӡа аамҭа маҷны инхеит. Ара аҽазыҟаҵаратә усурақәа ирҿуп, аԥсаӡ хада аадыртраны иҟоуп ԥхынҷкәын мза 28 рзы, аха анхацәа рзыҳәан иҳамҭахо араион аҿы иҟалаз аиҭакрақәа роуп. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Гәхаа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.